te da odio, ¿no? Elena, liiklem sulle. Ei. Keda tean, et? Seda ma olen igas uudises näinud. See on see õhtu. Selles olen ma seda näinud. Õhtu saates. Ma olen näinud teda saadetes ja ta on laulja. Laura. Aga siin on Laura. Tal on mingi selline ilus selline nagu pea selline võru. Tundub, et tal on nagu pikendatud juba. Ta on alati olla peepe. Ma ütlesin Anna peal, et mulle meeldib ilma meegita inimesed rohkem. Praegu meeldib kaas nüüd sina. Aga kui huule värvitud on? Siis meeldib kaas. Ursul on ta laulu kuulnud. Jah. Aga ta ei mäleta vist. Tahaksime ta laulu kuulda. Autogrammi küsida. Jah. Tahaksin ta sõber olla. Aga tahaksin ta sõber olla. Aga. Kuulan kõikide laule. Ma ka. Ma ka.